Wyobraź sobie, że pani prezydent Stanów Zjednoczonych, w tej roli oczywiście Viola Davis, wywołuje międzynarodowy kryzys, kombinując z ekonomią całego świata. Okej, rzeczywiście, to jest tylko i wyłącznie fikcja. Pewnie, że tak. Przecież żaden prezydent nie byłby na tyle szalony, ażeby być nomen omen prezydentem najpotężniejszego kraju na świecie. No i rzeczywiście tak kombinować jakieś rzeczy, robić jakieś dziwne. Tutaj akurat chodzi o jakąś kryptowalutę, o jakieś może taryfy, nie mam pojęcia dokładnie. Ale słuchaj, fabuła. Pewnie, że tak, fabułę opowiem. Mowa oczywiście o filmie G20 z Violą Davis w roli głównej. Jest film dostępny na Amazonie. Później go wrzucę w opisie, w pierwszym komentarzu możesz sobie zobaczyć. Jest on w abonamencie, więc nie trzeba za niego dodatkowo płacić. W każdym razie jest zjazd szczytu G20, czyli 20 najbogatszych państw świata. No i akurat rzeczywiście okazuje się, że tak, ktoś tam postanowił zasadzić się na przywódców i zarobić na tym, jak najbardziej zarobić na kryzysie, zarobić na tym ekonomicznie tylko i wyłącznie. Więc nie będę mówił, bo chyba akurat rzeczywiście nie ma pomysłu, a właściwie potrzeby chciałem powiedzieć, ale pomysłu, no nie wiem, czy akurat twórcy filmu, czy raczej ten facet z brzydką fryzurą nie mieli, bo czy to życie naśladuje sztukę, czy sztuka naśladuje życie, to już akurat pozostawiam tobie tę kwestię do oceny, bo tak się zastanawiałem. Mamy tutaj sytuację, wtedy akurat też film wyszedł, która jest bez precedensu, bo niemalże to, co się dzieje w filmie, jest 1 do 1 niemalże przełożone z tym, co się dzieje się w życiu. No i chyba ktoś stwierdził, a co by było, gdybyśmy właśnie tego faceta z brzydką fryzurą skopiowali, dorzucili trochę Szklanej Pułapki i jakiegoś, powiedzmy, Johna Matrixa, czyli Arnold Schwarzenegger z filmu Commando, i przy okazji coś tam jeszcze dorzucimy Cynthię Rothrock i Geena Davis z Długiego Pocałunku na Dobranoc i wyjdzie nam z tego Viola Davis. Bo rzeczywiście ten film tak jak najbardziej odbieram, bo fabularnie tutaj się nic nowego nie dało wymyślić. Ja wiem oczywiście, że teraz jest moda na to, żeby odgrzewać kotlety, tak? Wiemy, że Niezniszczalni, Sylwestra Stallone szaleją, że nowe filmy z Jasonem Stathamem jak Pszczelarz czy Fachowiec, no to po prostu teraz są oglądane bardzo, jak najbardziej. Kilka dni temu obejrzałem Havoc, czyli Chaos. Obejrzałem kilka innych produkcji właśnie spod znaku kina kopanego, kina akcji. I to rzeczywiście dobrze się ogląda, więc chyba ktoś stwierdził, no to my też damy radę na Amazonie, sobie wypuścimy świetny film z Oscarową Violą Davis. Ważne jest, bo to jest oczywiście bardzo ważna, taka niepisana zasada, że kiedy aktorka otrzyma Oscara, od razu trzeba skoczyć z kina artystycznego w kino komercyjne. Tylko i wyłącznie. Wiesz, Halle Berry dostaje Oscara, nagle potem występuje w Kobiecie Kot. Matt Damon z Benem Affleckiem dostają Oscara, potem nagle się okazuje, że dostajemy Jasona Bourna i tak dalej, i tak dalej. To rzeczywiście liczby nie kłamią. I to akurat rzeczywiście się potwierdza, jakoś ma sens. Ale no, można by powiedzieć, tak, jak najbardziej, ale my chcielibyśmy obejrzeć kino, które jest, powiedzmy, może nie z Rzynką 1 do 1, ale chcielibyśmy, żeby to w pewien sposób był jakiś ukłon, tak? Że rzeczywiście dostajemy panią prezydent, która oczywiście musi mieć coś za uszami, pewnie, że musi mieć coś za uszami. Jej dzieciaki coś muszą nabroić? Oczywiście, że tak. Jej dzieciaki coś muszą nabroić i tak dalej, i tak dalej. Tutaj schemat jest tak wredny, że po prostu widać, że on jest, ktoś wziął, wydrukował scenariusz, potem przebił to na ksero, potem z ksero zrobił z ksero, odbitka i dostajemy już taki, wiesz, wyświechtany jakiś tam wydruk normalnie, taki totalnie beznadziejny, już 28 kopia, prawie nic nie widać, tylko będzie akcja i się strzela. No to się strzela rzeczywiście. Tutaj widzisz pani prezydent Viola Davis, w jednej ręce karabin, w drugiej ręce pistolet, no i rzeczywiście szaleje, a w tle oczywiście patosowo amerykańska flaga musi jak najbardziej być. Więc rzeczywiście fabularnie ten film, nomen omen, że było przekornie, nie odkrywa Ameryki. On powiem więcej, gdyby od tego zależało, jak Krzysztof Kolumb popłynie do Ameryki, to on by się cofnął i pewnie popłynąłby w drugą stronę, bo rzeczywiście tutaj nic dobrego nie ma. Mamy postacie, które są również niewymyślone bardzo dobrze. I to mnie boli. W ogóle jestem zaskoczony, ponieważ Viola Davis, tak, gra panią prezydent Daniel Sutton, tak się rzeczywiście nazywa, w roli męża Antony Anderson. Bardzo byłem zaskoczony, ponieważ ja kojarzę Antonego Andersona głównie z ról komediowych, z ról rzeczywiście, gdzie mógł się wyśmiewać, czy to parodię strasznego filmu, czy przecież też w kilku filmach, między innymi ze Stevenem Seagalem, też tam, powiedzmy, grał jakieś takie role żartobliwe, a tutaj gra na poważnie, a na dodatek schudł bardzo dużo.
Chyba stwierdził, ty kurde, skór zrzucił 25 kg, to ja też coś zrzucę. I rzeczywiście wygląda świetnie, rewelacyjnie, ale gra wbrew swojemu amplua, co mi się w pewien sposób podoba. Także jest dobrze. Natomiast chyba widać, i niestety to będzie jego przekleństwo, Anthony Starr w roli Rutledge'a. Anton Starr, jeżeli nie pamiętasz, to jest, on wciela się w serialu The Boys, wciela się w rolę Homelandera, Ojczyznosław, tak to jest po polsku. I akurat, no on jest bardzo przekonujący, ale on jest przekonujący, ale jak oglądałem go, to mówię, Homelander, no nic, zaraz weźmie, laserami strzeli i po prostu jedzie, bo tak, jak najbardziej, on tutaj to samo pokazuje, co rzeczywiście w serialu. Widać, że się ta rola mu bardzo podobała i czuł ją mocno do tego stopnia, że trafił na pogotowie w Kapsztadzie z powodu kłótni z krzesłem na planie zdjęciowym. Dokładnie wiesz może o co chodzi. W pewnym momencie się zdenerwował, że tak powiem oczywiście. Film miał swoje perypetie, bo również przerwano zdjęcia ze względu na strajk aktorów. Viola Davis zrezygnowała z udziału w tym filmie. Musiano rzeczywiście poczekać, aż strajk się skończy. No powiedziała, że nie, dziękuję bardzo, poczekamy, aż to się wszystko skończy i wtedy sobie powrócimy i będzie rzeczywiście w porządku, będzie rzeczywiście dobrze. I jeżeli spodziewasz się jakichś wielu innych nazwisk, no to nie, ale akurat to było bardzo często grane właśnie w latach 80., 90., że mieliśmy tak naprawdę znanego aktora jako antagonistę i protagonistę, wiesz, mamy tutaj naszego Johna McClane'a, czyli Bruce'a Willisa i dostajemy tutaj Hansa Grubera, to pewnie, że tak, czyli Alana Rickmana, genialnego, rzeczywiście bardzo fajnego. Mamy tutaj Mela Gibsona w Zabójczej broni i jest jeszcze Gary Busey i tak dalej, i tak dalej. Tego rzeczywiście można byłoby mnożyć, bardzo często się to powtarzało i chyba stwierdzono, ok, to wystarczy, do tego jeszcze dorzucimy jakieś super wymyślne bronie, oczywiście, że wszystko musi się dziać na ekstra zaawansowanych komputerach, nie to, że jakiś taki, wiesz, ktoś sobie weźmie telefon i na nim będzie nie, spokojnie. Choć z drugiej strony mam tutaj taki Samsung sprzed 15 lat, to w ogóle by się już nie nadawał, może co najwyżej do wbijania gwoździ. Więc ktoś twierdził, no pewnie tak zrobimy, będzie dobrze, będzie fajnie, może będzie super. Będzie na pewno super, jak dasz suba i włączysz dzwonek z opcją wszystko, bo to będzie mi wtedy niezmiernie miło, ale no niestety muszę powiedzieć, że to, że chcemy robić odgrzewany kotlet, to nie wystarczy. To, że chcemy, że tak zrobimy, to nie wystarczy, bo musisz mieć pomysł. Ja wiem oczywiście, że się powtarzam. Jeżeli oglądasz moje recenzje w miarę regularnie, to dokładnie wiesz, że Alfred Hitchcock, ja się dowiedziałem ostatnio, cytując albo parafrazując Akira Kurosawa, powiedział, jak masz dobry scenariusz, to możesz zrobić dobry albo zły film. Ze złego scenariusza dobrego filmu nie zrobisz. I tutaj rzeczywiście ktoś chyba stwierdził, no to będzie tak, przecież patrzcie, to już tak było grane, to już Harrison Ford przecież był w tejże roli, kilku innych aktorów się wcielało jak najbardziej, no to będzie dobrze, tym razem damy radę. No może i tak rzeczywiście, ale tutaj mamy aktorkę, która, chciałem powiedzieć, może nie jest zaprawiona w kinie akcji, po prostu nie jest z nim w ogóle wiązana. To wyobraź sobie nagle, jak ktoś stwierdza, ty, zrobimy kino akcji, a w roli głównej damy Krystynę Jandę albo Meryl Streep. Ogarniasz? No nie specjalnie, bo to akurat nie tego typu aktorki. Genialne skądinąd, ale nie tego typu aktorki. Więc rzeczywiście ktoś stwierdził, że będzie dobrze i nie jest dobrze. Naprawdę uwierz mi, że nie jest dobrze. Bo o ile jest kilka ładnych scen walki, między innymi ta w kuchni mi się, muszę przyznać, bardzo podobała, to jak używano noży, rzeczywiście fajnie zrobione, jest to rzeczywiście w miarę koherentnie, sprawnie, dobrze wykonane, no ale to okej, jest zrobione, jest w ten sposób, ale to jest może trochę za mało, wiesz, bo to jest taki film, że siadasz po tygodniu, elegancko, dziękuję, bierzesz sobie kubek kawy, herbaty, czy jakiegoś tam innego napoju i się relaksujesz i masz spokój. Ale tak, jeżeli chcesz wyłączyć na 2 godziny mózg i potem się budzisz i a co ja robię ostatnie 2 godziny? Tak jak powiedzmy Adam Sandler w filmie Click, tak? Że nie wiem, to tak, jak najbardziej, to tak. A jeżeli chciałbyś od tyle, naprawdę, jeżeli chcesz od tyle jakiegoś tam fabuły albo ciągu przyczynowo-skutkowego, to niekoniecznie, bo na przykład troszeczkę z innej beczki, ale wspieram się bardzo często ciekawostkami z IMDb. No i mówię ci o tym, że Viola Davis oczywiście zrezygnowała, bo strajk aktorów i tak dalej. I IMDb, najpotężniejsza strona o filmach na świecie, dostaje taką ciekawostkę. Wszyscy 3 aktorzy grający rodzinę Satonów urodzili się pod znakiem lwa. Massey Martin urodził się 13 sierpnia, Anthony Anderson 15, a Viola Davis 11 sierpnia.
Więc jeżeli masz taką produkcję, to dział marketingowy nie dość, że zaspał, a może stwierdzili, kurczę, to co się dzieje w filmie i to co się dzieje teraz na świecie, to za bardzo koreluje i to może nie będzie rzeczywiście dobra sprawa. Krótko mówiąc, no to nie jest dobry film. To nie jest średni film, to jest bardzo zły film. Uwierz mi, naprawdę bardzo zły film. Tyle brakowało, a rzeczywiście byłby to film, byłaby to recenzja bluzgana tego filmu, bo okazało się, że ani Viola Davis się niespecjalnie sprawdza w roli aktorki kina akcji, ani pani Patricia Regan, mam nadzieję, że dobrze to czytam, w roli reżyserki kina akcji, no bo nie ma w jej dorobku niczego takiego, powiedzmy, w miarę, tu można było powiedzieć, masz szansę wykazać się. Ja wiem oczywiście, że ona występowała, brała udział przy produkcji m.in. serialu Jack Ryan przy 3 odcinkach, kilka innych miniseriali jak Dopesick, Alien i tak dalej, ale czy to sprawia nagle, że okej, mamy to i robimy i kręcimy kino akcji? No nie, no też weź pod uwagę, to jest Amazon oczywiście i ja wiem, że oni akurat aż tak dużo nie płacą jak Netflix, ale ten film też na pewno nie kosztował 2 grosze, wiesz, tylko na pewno kosztował kilka ładnych milionów dolarów i to rzeczywiście jest poważny wydatek, a tutaj nagle się okazuje, że wiesz, o ile konkurencja, czyli Netflix daje nam dużo filmów, które są powiedzmy takie sobie, a wiesz, po prostu obejrzeliśmy tę Czerwoną Notę, czy obejrzeliśmy jakiś tam inny film z Gal Gadot, może być tam Matka z Jennifer Lopez, czy jakiś tak, niech będzie, ale problem jest taki, że na 6 beznadziejnych albo słabych filmów, które nam da Netflix, 4 są dobre. A jak na razie, jeżeli chodzi o Amazona, no to przynajmniej w moim odczuciu aż tak dobrze nie jest, wiesz? Nie ma tego, że może też dlatego, że oni nie produkują tych filmów aż tak dużo. Nagle, żeby powiedzieć, proszę bardzo, skoro my chcemy naśladować w pewien sposób Netflixa, no to robimy tak, będzie 10 filmów i dobra, niech ten z Violem Davis będzie słowo, niech skruch się na niego wydrze, ale wiadomo za chwilę, że Marcin z Kocham Kino albo ktoś inny powie, proszę bardzo, to jest dobry film, to jest świetna sprawa. I no tak to rzeczywiście nie jest, więc coś tutaj ze strategią Amazona nie gra, coś tutaj rzeczywiście się nie zgadza. No, ja wiem oczywiście, że oni zarabiają na czymś innym, ale też kiedy tutaj wywalasz na produkcję miliony dolarów, no to rzeczywiście zastanawiać można byłoby się i pójść po rozum do głowy, stwierdzić, kurczę, jednak damy radę, rzeczywiście jednak zrobimy dobre kino. A G20, cytując no nieźle Killera, kto to był, jak on się nazywał w tym? No niech będzie, pomyłka, tak? To był, komisarz Ryba, proszę bardzo. G20 to pomyłka, tak? Moja żona miała na imię Pomyłka. I G20, film z Violą Davis, to jest pomyłka. To rzeczywiście nie jest dobre kino, to nie jest nijakie kino, to jest film, który tobie odradzam. Naprawdę odradzam ci. Jak chcesz, to mówiłem wcześniej, możesz go obejrzeć, jest w abonamencie. Tego by jeszcze brakowało. Wyobraź sobie, że dają nam takiego kaszalota, taki beznadziejny film i nagle by się okazało jeszcze, że trzeba za niego płacić, wiesz, bo tak jak na przykład w Netflixie, czy tam w Disney Plus, masz wszystko w pakiecie, nieważne co wyjdzie, to masz w pakiecie, a na Amazonie są rzeczy w pakiecie i są rzeczywiście dodatkowo płatne. Gdyby się nagle okazało, że proszę bardzo, tutaj musimy jeszcze dodatkowo zapłacić i potem dostajemy takie dno, no to bym się zdenerwował. To bym się raczej zdenerwował i powiedziałbym, że nie jestem naprawdę ukontentowany z tego, co mi studio zaprezentowało, no ale akurat, no wiesz, to jest tak, że Jim Carrey może być świetny w komedii i może być super w dramacie. Robin Williams może być super w komedii i może być super w dramacie. Ale kiedy na przykład wstawimy już obu panów do kina akcji, stricte kina akcji, nie mówię jakiejś tam powiedzmy komedii sensacyjnej czy adaptacji gry wideo, no to z tym bywa różnie albo bardzo różnie, wiesz? Więc rzeczywiście Viola Davis genialną aktorką jest, oczywiście, że tak, skądinąd to jest po prostu świetna aktorka i sobie wiadomo, że poradzi w bardzo wielu rolach, ale tutaj niestety nie dała radę i pomimo tego, że może próbować, może chcieć, no to nie ma takiej opcji, a sam zły Antony Starr, no filmu nie udźwignie. To nie jest jeszcze rzeczywiście aż taka postać, taka osobowość, żeby mógł powiedzieć, proszę bardzo, ja biorę ten film na plecy i sam go będę ciągnął. Nie. Niestety nie tędy droga. Może za czas jakiś, ale co mi się tak wydaje, że poza pewnie rolą Ojczysnosława
to będzie aktor pokroju Idrisa Elby, że będzie świetny jako, powiedzmy, postać drugoplanowa, będzie świetny jako aktor ogólnie w obsadzie, w zespole, ale żeby tak pociągnąć samemu film, powiedzieć, o proszę bardzo, jestem kolejny Sylvester Stallone, czy powiedzmy inny Chuck Norris i mam charyzmę i dam radę, wydaje mi się, że może to akurat nie zadziałać w ten sposób. Aczkolwiek na pewno zadziała. Pewnie, że tak. Tutaj na tej liście jest mnóstwo recenzji filmów akcji i większość z nich, uwierz lub nie, jest większa, jest lepsza oczywiście od filmu G20 z Viola Davis, bo trudno, żeby były gorsze. Prawie się nie da.